votre émission Folie Art et Culture animée par votre ami et cher frère Mamadou Salou Tombomba. À mes côtés, vous avez Bill Prési, serpent engagé. Et pourquoi pas une grande demoiselle aujourd'hui, journaliste de profession, invitée dans cette émission-là. Il s'agit de Hadja, je vais l'appeler comme ça, Hadja depuis Tivaouane Peulh. Merci d'avoir accepté notre invitation. Mais avant d'entrer dans le vif du sujet, j'aimerais d'abord annoncer le thème d'aujourd'hui parce que c'est un thème vraiment très large, un thème qui a une grande valeur. Et là, il s'agit d'un thème que nous parlons souvent dans les médias et certainement dans nos activités, que ce soit culturelles ou religieuses. Là, il s'agit du mariage forcé que nous parlons souvent aussi dans les rues. Donc, c'est le thème d'aujourd'hui. À mes côtés pour discuter sur ce sujet, vous avez, comme je l'ai dit tout à l'heure, Bill Prési et Hadja pour m'accompagner durant cette émission. Il est 15 heures passées de 27 minutes ici à Folie TV, même heure à Timbi Madina et à Télimélé, c'est dans la République de Guinée-Conakry. Mais avant de passer, je vais me tourner directement vers mon colocataire de cette émission, Bill Prési. Salam alaikum. A jaaraama. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam, Mama Saliou Tombong. Alaikum kadi salam kadi téléspectateur Folie Média, Art et Culture, comme annduɗon tous les dimanches no woodi e meɗen, walla tous les dimanches émission men anndaa ɗon wota ɗon kadi toujours jama ɗo fof salminaama déjà, parce que même heure, a hari Yalla ele 15 heures 28, a haami ɗum kadi hannde kadi. Comme ko anndi ko tous les dimanches on ɗo wondi ɗo e débat hannde kadi marɗo importance, parce que huunde fof kala ko ndaarta kon tawta, a taway ɓuri kono ton, a taway jama waɗay dundu. Jooni hannde kadi ngare muɗum yewte waɗen partage, parce que on doit changer e famille ji, doit ka changer kadi e nder culture guinéen o e kadi aduna fof, parce que ɗum ɗo fen ɗo ni doit ka heɓude en tant que wonɓe fewndi ɗo, inchallah, quoi. Finaama, et puis voilà. Merci beaucoup, Bill Prési. Mi anndaa si tawi mi wernete e si tawi an mi wernataama. Mais quand bien même mi wernataama, parce que sa werni goɗɗo ka makko, haray ko ɗum woni yennugol mo. Donc, je vais pas me donner cette opportunité. An non haray, pardon, j'allais dire Billo Prési. Merci pour cette intervention. Je vais me tourner à ma gauche, comme je le disais tout à l'heure. Nous avons une sister. Là, il s'agit de Hadja. Hadja, bonsoir. Bonsoir, ça va ? Ça va très bien. Tu es arrivée dans les bonnes conditions ? Oui, bien sûr, je vais bien aussi. Ah, Dieu merci. J'espère que la chaleur de Dakar ne te fatigue pas trop. Comme toujours. Il n'y a pas de souci. Soyez la bienvenue dans cette émission. Et j'espère que c'est la première fois et ce ne sera pas la dernière fois. Inch'Allah, promis. Il n'y a pas de souci. Comme je vous le disais tout à l'heure, aujourd'hui, pour m'accompagner dans cette émission et avec ce grand thème, vous avez deux barons de, je vais dire, de la rhétorique, hein. Voilà, il s'agit de Bill Prési et Hadja. Donc, avant que nous n'entrions dans le sujet, j'aimerais d'abord aller chercher un son qui va un peu rafraîchir les mémoires et on revient sur le thème. Voilà, mesdames et messieurs, gorol ngol fow nani, dewol ngol fow jaɓi, Forsa Jomba acci, c'est la voix de Alima. Comme je le disais tout à l'heure, l'émission va s'opérer aujourd'hui en deux langues, à la fois le pulaar et le français. Le pulaar pour nos frères et sœurs peuls qui n'entendent pas le français, et le français pour les autres communautés qui ne comprennent pas aussi le pulaar. C'est pourquoi aujourd'hui nous avons choisi un grand, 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 grand Haalpulaar. Il s'agit de Bill Prési et une journaliste, je vais dire, Hadja, qui est ici. Mais avant d'entrer dans le vif du sujet, Hadja, j'aimerais d'abord que tu dises, parce que c'est la première fois que nos téléspectateurs et nos internautes te voient à la télé ici. Et pour ne pas que moi je te présente, je vais te donner l'honneur de te présenter par toi-même. Tu vas faire un bref, je vais dire une brève biographie de toi avant que nous n'entrions dans l'émission. D'abord, je te remercie, toi, oui, voilà, qui m'a donné le courage, qui m'a encouragé de venir, oui, ici. Voilà, c'est une opportunité pour moi et une joie, oui, que je ne peux pas exprimer. Oui. Et donc, je te dis merci vraiment. J'espère que ça ne serait pas la première fois. Oui. Ça me ferait grand plaisir de te voir chaque jour. Ah bon ? Ah, bien sûr. D'accord, il n'y a pas de souci. Et donc, c'est Hadja Adama Ba, oui, depuis Tivaouane Peulh. Ouais, Hadja Adama Ba depuis Tivaouane Peulh. Bien sûr. D'accord. Tu as fait l'université, tu as fait le journalisme, tu es journaliste de profession. Oui, j'ai fait le journalisme en Guinée. Oui. Donc, voilà, j'ai eu à faire des stages, tout ça. Oui. Et aujourd'hui, tu as atterri au Sénégal pour continuer à la fois ta formation et prétendre quand même avoir, voilà, à exercer ta fonction de journaliste. Bien sûr, bien sûr, je l'espère vraiment. D'accord. Et comme je vous le disais tout à l'heure, c'est une fille de la terre de la pomme de terre. Moi, je vais le dire comme ça parce qu'elle l'a pas dit. Elle a fait l'université générale Lansana Conté de Sonfonia, si je me trompe. Bien sûr. Journalisme, et tu as déjà ta licence en journalisme. Oui, j'ai ma licence. Et nous envisageons le master. Il n'y a pas de souci. Inch'Allah. Merci beaucoup à Adja, comme je le disais tout à l'heure. D'abord, mi anndintinay wonɓe suivude, wonɓe haali Pulaar ɓe, wonɓe suivude ɓen fewndo. Haray oɗo ko Hajja Adama Ba, ko nanirɗon non. Haray kadi ko siɗɗo men Pullo Fuuta wonɗo ɗo e Dakar, Tivaouane Peulh. Haray ko la Guinée Conakry ton o janngi, o université wi'eteeɗo Général Lansana Conté. Ko waɗɗo journalisme, haray ko journaliste de profession, ɓay no haray ɗon anndi menen ko mi wonɓe hoccitaade, haray ko mi watta ila wata ɓe taƴu men daade ɗen. Donc, ko waɗi choix on non hannde, c'est Billo Prési, parce que wo kanko wo, parce que thème on hino njanɗi, thème on hino yaaji, thème on no, ko thème njano, tawde si tawi hino wowleede fii forsa jomba, ɗum wiyetee e haala français on mariage forcé, haray ko yewtere yaajunde, yewtere nde tawata waata heƴude e o émission ɗo, mais e waawi tun ƴuɓɓitude seeɗa fii jamaa on kadi no ɓurtira faamirgol ko honɗum woni on mariage forcé, ko honno o wona waɗireede, e ko honno woni conséquence ji makko on, e kadi ko honɗum waaweten waɗude fii ɗum no accira ka nder communauté men. Certainement enen e Fulɓe Fuuta ɓen, ɓe ɗum ɗon non mi alaa e senndude, woni ko Pullo Sénégal, Guinée Conakry, woni ko Guinée Bissau, ko Gambie, ko Cameroun, ka wondi Pullo Fuuta ka woniri wo, Pullo ka woniri wo en quelque sorte. Haray ko ɗon mi salminta Ada MC wonirɗo ɗo e Guédiawaye, on ɗon kadi ko Fuladu. Haray Billo Prési, thème men on hannde ko thème marɗo sens. Bien sûr. D'abord, si en wowli fii mariage forcé ɗum ɗon, haray no woodi no yiiretee. Mais avant en naatde sujet on foti foti, mi faalete lanndagol ma an si a nani mariage forcé. Ko honɗum hakkille maaɗa ƴettata, ko honɗum woni mariage forcé? Oui, ɗum kadi, bien sûr, ko parce que no woni ɗon déjà ko bonne question déjà. Parce que anndi mariage forcé mom, ɗum ɗon kala nano déjà taway wonaa ko weli quoi. Parce que hannde ko goonga eɗen mari mawɓe men ɓen déjà. Faamude. Kono kadi so ɓiɗɗo ma o janndi. O yii ko faalaa ɗon kanko personnel makko. Hokku mo ko tawi o inni o yiɗaa, ta force mo quoi. Je reviens un peu sur ma question. Mi an si a wi'a mariage forcé, ko ɗum adoto arde ka haqqille ma, sa innama to mariage forcé? Maanaam mariage forcé, ke ina mariage forcé ko maanaam anndi maanaam hunde fof sa force, maanaam forcé, maanaam forcé woni to akka e mariage quoi, maanaam forcugol goɗɗo okka mo ko faalaa quoi. Ah, donc c'est-à-dire si tawi min waawi faamude, haray an no yiirata mariage forcé on ko neɗɗo forsaaɗo jomba. Exactement. D'accord. Walla hara ko parent kadi heɓi exemple woni intérêt personnel, okka mo kadi fii sabu intérêt on. D'accord, ɗin non fof en aroya e mum, ko aray ko woni cause ji mum ɗin. Ɗum fof en aroya e mum, haray ko falta en annde tun juste ko honɗum woni mariage forcé on. Maanaam ko woni mariage forcé ko maanaam ko ƴettugol goɗɗo okka mo ko o yiɗaa. Hannde hara ko parent on yiɗi, kono kanko debbo hara o yiɗaa. Ɗen non awa ko ɗon makkata maa ɗo. Parce que hara ɓe forcii mo, parce que kamɓe woni okkitirta quoi. Mais est-ce que o force jomba kaka rewɓe ɓen tun woni e waɗude? No woodi deux choses fof, no woodi ka worɓe, no woodi ka rewɓe. D'accord. En arta e mum, haray comme no nanirɗon non, musiɓɓe, haray mariage forcé, si en nanii ɗum non, forsa jomba, haray ko ɗum woni ƴettugol neɗɗo, okkitira mo neɗɗo mo yiɗaa, maa ɗum okkugol neɗɗo mo o yiɗaa. Carrément. Parce que si tawi mi waawi faamude ko non yewtirɗaa fii mariage forcé o. Carrément. D'accord, merci, Billo Prési, haray téléspectateur en nani. Donc, toutefois, je vais revenir sur Adja. Adja, là, je vais me tourner vers toi et te reposer la même question. Quand tu entends mariage forcé, mariage forcé, qu'est-ce qui te frappe en première position à la tête ? Pour le mariage forcé, ce qui me vient à l'esprit, c'est quand on t'y oblige de faire quelque chose qui ne te tient pas à cœur. Oui. Que tu n'aimes pas, en fait. Oui. Et on t'oblige. Voilà, on t'oblige. On dit carrément, c'est ici et que toi, toi, que toi, tu veux pas. Exactement. Contre ta volonté. Contre ta volonté. Oui. Voilà, c'est ça. Voilà, comme nous venons de l'entendre, dès qu'on entend mariage forcé, ce qui nous revient à la tête, c'est automatiquement, c'est de nous pousser à faire, comment dirais-je, à vivre dans un foyer ou dans un milieu conjugal sans ton consentement, sans ta volonté. Oui. Donc, c'est ce qu'on entend comme mariage forcé. D'accord. Il y a d'autres personnes, parce que nous ne nous sommes pas arrêtés seulement sur nos propres idées. Nous avons pu quand même émettre certaines recherches. Certainement, j'ai eu à rencontrer beaucoup de filles, je vais dire Peul, qui ont vécu ce genre de situation, certainement ici à Dakar. Et j'en ai connu aussi d'autres personnes depuis Conakry. Donc, j'aimerais juste revenir sur certaines situations de ces personnes qui ont vécu ce genre de choses. Mais avant que je n'entre, je l'explique en français, j'aimerais d'abord l'expliquer en pulaar. Haray, comme no nanirɗon non, woodi yimɓe buy tawata mi waawuno humpitagol, yahugol yiida e maɓɓe, lanndooɓe, wona wara ko wuuruɓe ɗum, worɓe maa rewɓe, forsaaɓe jommbaama ɗum, forsaaɓe okkitira. Donc, haray si tawii meɗen yewtude ɗoo, mi yewtay ideeji amen personnel, mais mi yewtaray kadi foye mum ko ɓen ɓe men ɓattiti waawata yewtude. Haray mi heɓuno ton wi'uɗo kañum hila waawi wowlude innde makko nden, parce que si innde nden wowlaama, si tawii ka maɓɓe wowlaaka fii mum, waawataake anndugol ko hombo. On non himo wi'ee Binta, ko Tivaouane Peulh men fotti. Miɗo yewtani parce que mi yi'ay, je vais être direct, mi yi'ay mo, mi yi'iraali mo moodi makko. Te mi yi'ay mo jogii ɓiɓɓe ɗiɗo. Mi ɓattino mo, mi lanndii mo, min, an, à chaque fois mi yi'ete ɗa rewa ɗoo. Donc, en yiiday, en hiwrondiray, en cantindiray, parce que ko yette jalloojo. Mais mi alaa yiide moodi maa. Honto moodi maa woni? Automatiquement o wi'i lan wo moodi makko hino Lagine. Wo ko ton o dogi, o dogidi e ɓiɓɓe makko ɓen, o ari Sénégal ɗoo, o acci moodi makko Lagine. Donc, himo yeeya ɗoo e marchéji ɗin, yahugol sooda ko wiyetee kon ndugguuji. Kono ɗum innetee e Pulaar, ɓay hannde ko onon représentani en Pulaar ngal, Bilo Prési. Yahugol sooda maafeeji quoi, fii yahugol sooda maafeeji, après fii waawa yeeyugol quoi, parce que si nan nduggu man ko yahugol piiji paajo ka wata, ka neɗɗo wata defude kon quoi, yahan duggoya ka. Merci. Haray ko yahugol soodoya maafeeji, adda yeeyita, heɓa ko wurnira ɓeynguure mun nden. Donc haray on ɗon ko ɗen ligge ɗon woni waɗde ɗoo, heɓa ko wurnira ɓikkoy makko koy. Donc mi lanndoo mo non, ko honɗum addi haa o dogi moodi makko? Ɓe anndinimmi ko ɓiɗɗo yaaye makko jombi mo. C'est-à-dire ko kanko ɓe forsu mo. Ɓay tun baabe makko feƴƴini, tawi jooni ko bappa makko e yaaye makko woni ɗon. Donc bappa makko e yaaye makko haldi jooni ɓe ƴettu mo, ɓe okka mo kotiraawo makko, ɓiɗɗo yaaye makko. Carrément. Donc on ɗon ɓe jombini mo, mais tawi un, gorko on yiɗaa, e debbo on, kanko kadi debbo on o yiɗaa. Malheureusement, ko honno ɗum ɗum waɗi? Parce que anndi gorko le plus souvent fayda sa constati, enen ko neeniraaɓe men ɓen puusata en e waɗu ko en waawaa yiɗude. Carrément. Donc, neene gorko on puusi gorko on haa peera on waɗi. Donc, ɓe wondi haa ɓe jiidodi ɓiɗɗo gooto ka saare ɗo, mais tawi ɓe alaa e feppude. Ɓe immi, gorko on natti mo ka men, o woni ton, gorko on iwoyi ɗo, hootoyi tawtoyi mo ton. Ɓe heɓidi ton kadi ɓiɗɗo ɗimmo on. Ko ɓe heɓidi non ɓiɗɗo ɗimmo on, gorko on tawi wondiri ton, waɗi ko yahata wa 6 mois, hiɓe wuuridi ka men Fuuta ton, mais ɓe feppa. Carrément. Ɓe feppa ka foyer maɓɓe ton. À chaque fois, donc, debbo on, kanko e neene suka on ɓe ɓalday, e suka on kadi e neene mum ɓalday, parce que neene maɓɓe no haɓɓiti, il faut mariage on tout wona, mais debbo on kañum yiɗaali. Parce que gorko on kañum yehi à la fin, accepti choix neene mum on, mais debbo on kanko, franchement, o yiɗaali comme few, parce que hari no woodunoo wo mo yiɗi, mo janngidayno Alquran. Parce que ka village maɓɓe, d'après ko wilan ko école ngol no woɗɗiti, kanko o heɓaali chance yahugol ka école. Donc, ɓay woniri non haa o tawi jooni ka nder foyer makko ton ɓitti, ɓitti, ha o ƴetti ɓiɓɓe makko ɓen un bon jour, tawi jooni o yahay o jasana yimɓe cuntuji, ɓe yoɓa mo, o yaha o waɗa ligge hoy ka restaurant ji, ɓe yoɓa mo. Donc, o mooɓiniri mbuuɗi, haa o heɓi paasi argol Sénégal, O yoɓani hoore makko paasi, o ari Senegal ɗo, ko o ari ɗo, o wondi e ɓiɓɓe makko ɓen ɗiɗo. E ko huɗɗo tawi hay nokku alaa kadi ko cippora. Donc, ko, c'est juste le fait, parce que conséquence ɗi ɗen aroyay mum, mais kanko ko woni sabu haa, voilà, o ɗumanni ko, c'est juste ce que je voulais exprimer. Donc, haray miɗo anndi, hinaa min tun waɗi recherche ji, peut-être haray woodi kadi ɓe nan ɗon, tawata ko heɓuɓe sifa on situation. Est-ce que haray no woodi situation goo kadi mo waawata on expliquude, ko fewti wano forceteeɓe jombe maa forceteeɓe jomba? Eyi, déjà ko holɗa ko tun déjà rek, déjà ko bonne idée déjà, parce que anndi hannde piiji buy reway e hoore jamaaji ɗin quoi. Kono woɓɓe taway waawataa ɗi, alaa ka waawata hollitagol ko metti ɓe kon on sumaati. Parce que kadi sa woni exemple jeune jo walla woni ɗo debbo a faami, yehi haa woodi mo hiɗuɗaa fii dewgal sunna e farilla, parce que ɗum ɗon wonaa ko yombi quoi déjà, parce que na balɗe tati. A faami? Jooni non ay tigi haa a hiɗii mo, exemple wayi sa neene mi yiɗi oo ɗoo, mi yiɗii mo fii cadre gorko on quoi. Ɓeyna ma mi yiɗaa ɗon, exemple quoi. Jooni kay kamɓe ɓe jooni wonde mo mi marano ma. Déjà woni deux choses, parce que debbo aɗa anndi maɓɓe kanko e nende yewtoye, a faami? Parce que ɗum woni fof, ano sa yewti woni non, sabu ɗum fosugol jommagol ɗum woni wonaa laawol. Parce que Donc, ok, expliquez mi histoire mo fuɗɗiɗaa on, c'est-à-dire gorko on no wonnoo mo yiɗi. Mo wonnoo mo yiɗi, haa faami, a faami, exemple, woni hay gorko no woodi mo yiɗi. Neene makko kadi no woodi mo Mo maranno. Mo marani mo. Mo marani mo, carrément. D'accord, oui, oui. Jooni non sagata on, anndi jooni hannde exemple ko mawɓe men ɓe ɓeyda ma to exemple, ñanda kadi ɓe nama, "E kaari, a hewti ko jombata, hewto jomba quoi." Wonde inaaɓe nene habbe seeɗa, wonde ɓe nama jooni, awa nene jooni, no woodi mo mi yiɗi quoi, waɗan proposé nene, no woodi mo mi yiɗi. Kamɓe ma jooni min kadi no woodi mo mi maran ma. Oui. A faami? Oui. Jooni non ko sujet ɗon jooni woni deux débat. Jooni soit sa suɓi kam mo faalɗaa on, nene ma tawi tawtaali ma. Walla nene ma suɓi mo an kadi mo faalɗaa on, tawi kadi a tawtaali. Wona yewtere ɗiɗi. Kono jooni non fof fof ka woni ɓe, parce que ɓe no hannde kan jombata quoi. Kono buy ka ɓe no hannde ɓe ɓe jombata on kon ɗo a wonda e makko ɗa duwa hiɗude mo hiɗa ma taw. Jombintiron, parce que o sumaati kanko waɗa ɗum o gère entre mon e makko. Kono sa waɗi exemple Dakar ɗo, har ko wonɓe village ka meɗen, ɓe tun debbo tagi ɓiɗɗo yaye maɓɓe, walla ɓiɗɗo siɗɗo maɓɓe ton. Ɓe na jooni, a ɓiɗɗo na faala jo kaari, ɗo kila mo na faala mo jombande. Tawa en jeune tawa nga hiɗa mo. Kono soit kadi taw kadi jooni kadi hoore mum kadi tawa nga A anndaa mo déjà sakko yiɗaa mo. Voilà, hara anndaa mo parce que hannde mo anndi comme enen Guinée mon déjà de mari o yiɗe ɗon seeɗa. Woni honɗum exemple. Ɓay tuɓi jombanama hara anndaa mo. To pourtant neɗɗo ɗo waawi heɓde relation an e ɓeyngu ma avant de jombude mo. Soit téléphone, soit anndaa mo kaari quoi. Tawa on yewta yara mo ɓe mo nandi jikku mo oya. Mais ɓe hokkata en on opportunité ɗon, donc ko puusgol, comme no wiirɗa jooni non, himo mari mo yiɗi, donc ɓe choisissana mo goɗɗo goo. Ɓe bugito complètement mo yiɗuɗa on, ɓe impose ma mo ɓe yiɗi on. Tawa an a yiɗa. Merci beaucoup. Donc, c'est un fait aussi. Donc, kadi exemple, an on jooni, an jooni sa jombi mo, a tampay. Il y a pas de souci. En aroyay ɗum ɗon. C'était juste, miɗa anndi ɗum ɗon, c'est une deuxième chose, c'est un deuxième cas. Juste, je vais me tourner encore vers Adja. J'espère que toi aussi, tu as pu émettre certaines recherches concernant le mariage forcé, comment elle s'opère. Et voilà, nous aimerions que si tu as une personne quand même, des personnes que tu as approchées qui ont vécu ces trucs ou bien qui ont vu des exemples. Parce que soit on l'a vécu, soit on l'a vu ou on l'a entendu. Parlant du mariage forcé, ça fait beaucoup. Oui. Parce que de nos jours, il y a tellement de cas qu'on ne peut pas tout expliquer. Mais le plus souvent, c'est fréquent chez les Peuls. Oui. Les Peuls Fouta, ils disent que, voilà, lui, c'est le fils de ton oncle ou ta tante, j'aimerais que tu l'épouses. Il y a d'autres cas même, tu ne l'aimes pas, comme tu l'as si bien dit. Exactement. Comme il l'a si bien dit, vous vous êtes pas vu, vous ne vous connaissez pas. Oui. Donc, pour moi, ça, c'est impossible. Il faut qu'on arrête de De faire un Bien sûr, un mariage pour des personnes, oui, pour des personnes qui ne se connaissent pas. Oui. En tout cas, moi, je le ferai pas, quand même. Personnellement, est-ce que toi, tu peux aimer une personne que tu n'as jamais rencontrée ? Ça, c'est impossible. Ça, c'est jamais. Oui. Jamais. Je ne peux pas. Oui. Il faut qu'il y ait, voilà, un peu de frottement pour que Ou bien vous en discutez, vous vous connaissiez un peu pour que ça marche. D'accord, comme vous l'avez si bien entendu, on ne peut pas nous marier avec une personne que nous ne connaissons pas. On ne peut pas se marier avec une personne que l'on n'aime pas. Même si l'on nous oblige, quand il y aura des conséquences néfastes, là, ce sont ceux qui ont poussé à ce mariage. Exactement. Ce sont ceux-là qui ont organisé cette conséquence, je vais dire, comment dire, ces négativités après le mariage. D'accord, il y a déjà Monsieur Boubacar, depuis là-bas, Monsieur Boubacar Diallo qui nous dit : « Merci aux animateurs de Folie TV ainsi que votre invité. » Merci à vous aussi, Monsieur Boubacar, nous savons où vous êtes. Pour participer à l'émission, vous pouvez nous appeler au 77 244. Je crois bien que Monsieur Dramé, le numéro manque. 77 244 40 75. Voilà, haray kala faalaaɗo participude ka émission, kañum kadi yewta ko anndi kon e fii o forsa jomba, ko honno ɗum woni e wonirde, ko homɓe ɗum woni rewde e mum, e ko honɗum woni conséquence ji mum ɗin. Haray ɗo waawi men noddude ka numéro mo yi'uɗon no affiche ka télé ɗon. Haray onon kadi waawa men yewtugol seeɗa. Haray comme no nanirɗen non, Billo Prési, mi faalete artude e seeɗa historique on seeɗa concernant mariage forcé on. Parce que anndi si ina mariage forcé, no siforɗaa ɗoo ni, ɗum ɗon ko mariage forcé wiyetee, no Hajja kadi yewtiri ɗoo ni, ɗum ɗon fof ko mariage forcé wiyetee. Mais no woodi kadi mariage mo ɓe wi'i mariage forcé, tawata ko porte ɓen inventi on ɗon, yowi e men enen africain. C'est-à-dire, ndaarugol wano enen ɗiɗo hiɗen maridi relation. Relation labaaɗo, relation timmuɗo. An hiɗa mari jiwo, min hiɗa mari suka. Donc, fii waawugol suuɗugol relation men on, fii wota o bontu, fii wota haaɗu e men enen ɗiɗo tun, yo waawu continude e nder famille on. Mi inna jooni, lan faalaa ya okkan jiwo maa on, mi jombana mo suka an on. Donc, avant mariage on waɗde, créa frottement on hakkunde maɓɓe ɓe ɗiɗo fii no ɓe yiɗirira, no ɓe yewtira, si tawii ɓe fotti, ɓe jombindira. Donc, ɗum ɗon hino waɗa ka communauté men, enen africain ɓe ɓen. Tandis que portoɓe no ƴetti ɗum ɗon kadi ko mariage forcé. Haray buy kadi yiyay sifa ɗum ɗon, sikka ko mariage forcé. E no woodi kadi mariage ɗin no waɗiraynoo ɓaawo ɗoo. Donc, haray haa jooni no hino waɗude. Ɗin ɗon kadi hino ƴetta comme étant mariage forcé. Ko honɗum woni ɗum ɗon? Hiɗon anndi enen ka neediiji men, ka culture men, enen africain ɓe ɓen, mi ƴettataa Fulɓe Fuuta ɓen seulement, mais enen africain ɓe ɓen. A yiyay, hari si tawi debbo e gorko, si tawi hino ne'eede, no woodi mo bee kadi no ne'irtee. C'est-à-dire ɓe préparete ka début. Gorko on, bila ko timminɗaa duuɓi goo no ton, an e baaben maa woni yaadude. Donc, kamɓe ekkitay ma golleeji ɗi ɓe jokki ɗin, kamɓe yetto ma ko honno wuurirta hakkunde jamaa on, kamɓe formata ma, anndina ma si a jombii ko honno jogortoɗaa ɓeyngu ma, si a tawi a heɓii ɓeynguure ko honno jogortoɗaa ɓeynguure ma nden, ko honno yaarata e hakkunde société on si tawi aɗa jogii ɓeynguure ma nden. Donc, ɗum ɗon fow, baaben suka on préparay mo. E jiwo on kadi la même chose, ɓe watta mo e juuɗe yumma makko, yumma makko prépara mo, ne'a mo, holla mo ko honno foyer, c'est-à-dire dewgal, honno wuurirtee ka nder dewgal, prépara mo, yeetoo mo ko honno jogortoɗaa moodi ma, honno jogortoɗaa famille moodi ma on, honno jogortoɗaa siɓɓe moodi ma, honno jogortoɗaa jamaa entoureuɗo ma an e moodi ma on ka nder foyer ma, e ko honno kadi duwaɗaa comportoraade. Donc, ɗum ɗon fof hari ɓe préparayno rewɓe ɓen e worɓe ɓen fof, nde ɓe tummbindira on, hara mo bee mon hino anndi droit mum on. Donc, watti ɗon kadi, hari si tawi gooto e mon échoui, haray hinaa an gooto on échoui. C'est-à-dire, si tawi ko debbo on échoui, haray ko famille debbo on fof échoui. Donc, ɗon non gooto jaɓataano e wi'e kañum, ko kañum hersini ɓeynguure mum nden. Donc, jiwo on jaɓataano, hay si tawi heɓiino mettendiiji, maa ɗum heɓiino, voilà, ko wuli, je vais dire comme ça, ko wuli ka nder foyer mum, yaltintaano. Donc, ɓe muññondirayno nder ton, ɓe wuurida nder ton haa, bon, Allah waɗa ko saati, comme no wiyata non e Pulaar. Gorko kadi la même chose. Mais est-ce que c'est naa ɗum ɗon acci hannde ko tawata jooni yimɓe no tummbindireede hara ɓe préparaaka, après ɗum addoya conséquence ji grave ji, ɗum inne ko mariage forcé? Est-ce que vous ne voyez pas cela comme étant l'une des causes qui fait que le mariage forcé existe jusqu'à présent, Hadja? Bien sûr, En tout cas, il y a beaucoup de causes qui engendrent le mariage forcé. Oui. On peut dire aussi la pauvreté en fait partie. Oui. Et Il faut toucher un peu la pauvreté parce que Bien sûr. Quand on parle de la pauvreté, je crois bien que comme on l'a vu tout à l'heure avec, comment dirais-je, le son de Alima, Exactement. Il y a une élève. Oui, il y a une élève qui aime déjà son ami d'enfance, son ami de l'école, mais vu qu'il n'a pas les moyens, son papa lui-même était contre pour, Contre ce mariage. Ouais, contre ce mariage. Oui. Il a dit forcément que la fille ne va pas épouser cet homme vu qu'il n'a pas les moyens. Oui. Donc, moi, je vais dire que le papa a déjà regardé l'argent. Oui. Vu qu'ils, exactement, vu qu'ils sont pauvres, ils n'ont pas assez de moyens. Oui, pour subvenir à leurs besoins, donc il faut Exactement. trouver, Pour subvenir à leurs besoins, oui, il y a déjà une autre personne qui s'est présentée. Oui. Donc, il a profité. Il a profité de ce qu'il a vu. De ce qu'il a vu pour ne pas qu'il va s'échapper, bien sûr. Mais là, Adja, je vais me poser un peu sur ça parce que Pourquoi ? Le papa. Et bien sûr, c'est le papa. Non, c'est pas la maman. La majeure partie des filles qui se marient sans leur consentement, elles sont poussées par leur maman. Non. C'est pas leur... Soyons sérieux, bien sûr, c'est pas leur maman, toi aussi. Billo. Est-ce que ko worɓe ɓen tun woni puusude ɓiɓɓe mum rewɓe yo jombe ka yiɗaa? Non, non. Na, anndi ɗon on no woodi neene, no woodi baaba. Fof forcé. Parce que wonde, baaba forcata wonde ko neene, kono kamɓe ɗum ɗiɗo. Ko kamɓe ɗiɗo maanaam fejjodata quoi. Oui. Parce que neene e baaba kala ka fottaade ɗon kon. No waɗa on, n'est-ce pas? Ko si haa baaba on, exemple, min la faalaa waɗde. Oui. Jeeɗi, maanaam ini ɓeyngu mo jooni, ko ɗon faalaa waɗde déjà. Hay si ɓe sali, kono toujours ɗo waɗay. Kono ko ɓuri kon kadi, ko majeure partie kadi, ɗon kadi e neene. Parce que sabu ɗum, ko kamɓe ɗum ɗo fof wawata forsude haa no heɓa. Parce que si baaba on faalaa mo neene jaɓaali, wata wonde, parce que fof ko hewtata ɗum ko wonde entre maɓɓe. Pulaar wi, wo si debbo jooɗike ko neene makko. Carrément. Tu partages cette idée quand même ? Je n'en disconviens pas. Voilà. Mais Et attends, attends, je vais juste revenir sur Alima. N'oubliez pas que l'artiste qui a chanté, Oui. c'est une dame. Je sais. C'est une dame. Donc, elle a profité de l'occasion pour défendre les dames à la place des garçons. Parce que quand elle, dans, Je suis avec elle, hein. Sa ndaari scénario on ko non, c'est que ɓay mawɓe ɓen opposike, ko hombo ari ɓaawo ton, wi'i e on yejjitiino hiɗen Okkanoo. Ɗen okkunoo jiwo men on ɓiɗɗo kaari. Mais c'est sa mère. Voilà. C'est sa mère. Mais des fois, ce sont les filles, ce sont les dames qui poussent. Donc, kadi, tey kadi junngo e dow kadi, tey kadi junngo ko ɗon ko hiɗi. Bien sûr. Par exemple, l'histoire de cette Binta dont je disais tout à l'heure. Oui. Binta, son papa est décédé. Il y a son oncle qui est là. Sa maman dit, comment dirais-je, force à Binta d'accepter le mariage du fils de son, bon, je vais dire de son cousin. Là, c'est pas le papa qui a forcé la situation. Voilà, voilà déjà, nous revenons. Allez-y, vous pouvez nous donner le son pour que nous l'entendions. Voilà, Adja. Je crois bien que l'image parle plus que 12 choses. Oui. Ah, d'accord. Il y a pas de souci. Et je sais que monsieur Boubacar aussi partage la même idée que moi. Voilà, donc, Koto Billo, e yewti wano ɗum ɗon, parce que ɗum ɗon hina e jiwɓe yahuɓe, voilà. Parce que woɓɓe kadi innay, mariage forcé on ko ɓurata waɗde kon ko ɓe jiwɓe yahuɓe ka école. Parce que ɓen ton ɓe wonti porto. Bien sûr. Parce que ɗon kadi Attention. Si a yi, bien sûr, ce qui veut dire, hara aɗa woni d'accord, ko jiwɓe yahuɓe ka l'école ɓen tun woni heɓude on situation. Non, non. Anndi ɗon on woodi deux choses. Anndi hannde debbo, ko de école, ko de kadi hana kadi nawɗum ɗum hara wala janngude. Fof no waɗde. Parce que dal anndi, no anndi woodi, no anndi woodi intérêt, no hoore ma, ko parent men o jokkuno avant. Kono jooni sa kadi jooni fuɗɗi changé seeɗa, kono avant mi jokkuno. Ah, intérêt ɓe jokkuno. Parce que anndande, ɓiɗɗo ma sa heɓi mo, a newi ma o njandi. Oui. Min hakkilan quoi. A okkay mo ko faalaa ɗo. Ɓuttina mo ɓernde, ɓuttina an kadi hoore ma ɓernde. D'accord. Kono woɓɓe ine toon ko ɗaɓɓete exemple, ɓe ɗaɓɓata exemple moodi. Ɗaɓɓe esiraaɓe. Koto Billo. Moi, je vais t'appeler comme ça. Koto Billo. Carrément. Donc, mi wonaa d'accord e ma. Pourquoi? D'accord. Parce que hiɗa suɓoo suka. Tawata mawɓe maa ɓe no reeni on ko d'abord na jokkuɗo haaju. Tawata na gaynoowo haaju, ko ñaamoowo ñiiri haaju. Tawata na suka okkotooɗo ɓeyngu. Hein? Bien sûr. Ɓe saloo. Est-ce que ɗon ɓe tooñe kaa ɓe jaɓanaali ma ko tawata ko ɓe reenan ma janngo? Anndi ɗon on na force quoi. Donc, kanko higi faala, hol, maanaam, wolani ɓe. Nanu non ko mi wi'u maa ko, parce que naane an tigi ɗa wi'i, mo yiɗi on, e mo suɓanaa on. Mo ɓe suɓanii mo on, no waawi wonde hara ko neɗɗo marɗo, parce que parent ɓe ɓe détectay. Ɓe waawi détectude ɗo suka ɓe tawata ko suka ne'iiɗo, suka jokkuɗo haaju, suka gaynoowo haaju, suka wonɗo sérieux. Ɓe inna bon, men okkii ma jiwo kaariijo. Ɓe suɓano ma, kamɓe tigi, ɓe suɓano ma jiwo mo ɓe anndi hino yaadi e profil ma on. Saloɗaa, ɓe salano ma oɗa, ɓe ƴettana ma oɗa. Tawata an a anndaa mo. Ça peut, no waawi wonde, n'est-ce pas? Adja, tu partages l'idée quand même. Oui. Il y a de nos parents. Oui. Tu peux choisir un garçon. Par exemple, tu t'aimes avec une personne que tu as partagé l'école, ou bien même, parce que hinaa ka école ji tun, ça ne se perd pas seulement à l'école. Mariage forcé on kadi, a yi'ay wano janngidoɓe Alquran, maa ɗum fijjidooɓe ka nder quartier, maa ɗum hawtuɓe golle. C'est partout. Voilà, profession, tata ɗum ɗon fof no waawi wonde. Suɓoɗaa on ɗon, mais mawɓe maa ɓen ndaara profil gorko on, maa ɗum profil debbo on, parce que ko profil ji ɗin fof no waawi wonde. Ɓe ndaara ɓe tawa réellement oo ɗoo si ɓe jombaniima mo, so aroyi yeeso kelɗoyta, maa ɗum oo ɗoo si a jombaama aɗa wona kaariijo yeeso kelɗoyta. Parce que suka on na kelɗuɗo, maa ɗum jiwo on na kelɗuɗo. Anndi ko ɓe wi'i kon e Pular, wo mokobaa no jooɗoo, yi'a ko woɗɗi ɓuri paykun ƴawkun. Bien sûr. Donc, c'est parmi ɓen, hiɓe opposé dans ces cas. C'est évident. Parce que c'est pourquoi j'avais dit dès le début que ce ne sont pas toutes les situations qu'on peut parler de mariage forcé. Il y a certaines situations, nos parents peuvent trouver que réellement, si ce mariage s'opère, après, les conséquences seront graves. Ils regardent déjà la racine avant de se mettre dedans. Merci, merci, merci. Voilà, merci pour ça, parce que ça parle exactement de notre culture, comme ko ɓe ndaarata ko wiyetee kon lefol. E lefol, c'est ce que tu dis, la racine. Ko ndaarugol, a Billo ko baabe makko e neene makko ko yimɓe moƴƴuɓe, soro makko e pati makko en ko yimɓe moƴƴuɓe. Donc, ɓiɗɗo makko on kadi wona e neɗɗo moƴƴo. Est-ce que là aussi, ça ne pose pas problème? Ça pose. Parce qu'on a dit, un alcoolique peut engendrer un imam, tandis qu'un imam peut engendrer un alcoolique. Alcoolique. C'est vice-versa. Imamjo hino heɓa yaroowo beere, yaroowo beere no heɓa imamjo. Bien sûr. Donc, c'est normal, c'est évident. Ça, c'est des exemples. Voilà. Donc, yewtere nden nde yaajay, nde juutay. Donc, haray, en quelques mots, Prési, an si a wi'aama, ɓay mariage forcé no waɗde, ko honɗum woni waɗde sabu mum? Oɗo yewti jooni, an kadi a yewti jooni, on wi'i, wano ko wiyetee kon manque de moyens, comment on appelle ça? Ɓillaare. On appelle ça ɓillaare en pulaar, la pauvreté. La pauvreté. Haray ko ɗum ɗon woni sabu goo. Haray sabu ɗimmo on, maa ɗum sabu tammo, parce que haray na ɗum ɗon tun woni sabu, parce que ce n'est pas la seule cause. C'est pas la seule, non, c'est pas la seule cause. Ce n'est pas la seule cause. Il y a une autre cause plus frappante encore. Oui. Manque de l'éducation. Si tu n'es pas instruite. Ouais. Manque de formation, manque d'éducation, manque de formation. Bien sûr. Oui. Si, voilà, toi, tu n'es pas cochon, tu n'as pas, genre, les parents n'ont pas les moyens de t'envoyer à l'école. Oui. Mais tu es obligé, quand tu atteins l'âge de te marier, tu es obligé, obligatoirement, d'accepter la d'accepter, bien sûr, d'accepter le mariage, même si quelles que soient les conséquences. Bien sûr. D'accord. Donc on déjà famille. Deuxième partie on, anndi woɓɓe inna hara ko anngal marde moyen quoi. Kono woodi kadi, hara kadi exemple ko ñakkude famille mo faala on kadi. Exemple hara ko, hara maanaam parent ɓe ɓen e makko no mari différence quoi. A faami? E kadi Ari, parce que anndande kadi, e kadi honno kadi ñakkade woni honɗum, maanaam debbo on, maanaam faalaaɗo jombe, donc walla soit hiɗɗo mo faala on quoi. Mi sago an ɗum, ok, mo ko faala on kadi duusu kadi hunde fof kadi tawi kadi hara force mo dal waɗanaa mo ka duwa ka waɗde, parce que kanko yahata ka moodi makko jooɗoyo. Walla kadi kan kadi wo jombude ɓeyngu ma, o ara ka ma wondude ton a faami, parce que parent en fof ko mari ko haka dambugal exemple. Ma si ɓokkitima mi jombi waɗi fof ɓe gayni, hannde kadi ko an makko wonata. Sa faamude. Ɗum fof kadi waɗi, parce que hannde ɓe ne wo exemple. Gite hiyay, kono hiɗata, n'est-ce pas? Nowru nanay, kono waawata hiɗude, n'est-ce pas? Oui. Hiɗata ko diwata ka ɓernde. Oui. Parce que jooni no hannde, hannde ɓernde ma ne exemple si boni quoi. Ne kadi ko waɗa ɗum waɗa. Non, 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 non. Ça, c'est de la métaphore. Gite ɗen yi'ay. Kono hiɗata. Yiɗata. Nowru nanay. Nowru nanay. Kono hiyata. Kono yiyata. Hunnduko woolay. Hunnduko woolay. Ko hiɗata. Kono ko ɗo. Là, je crois bien qu'on a bien entendu. Bien sûr. Là-bas, il y a rien à dire. Il a tout dit, en fait. Oui. D'accord. Ça, c'est carré. Y a pas de souci. Donc, nous allons partir voir ce que dit Viviane, elle aussi, concernant le mariage forcé. Et nous allons revenir dans cette émission. Voilà, Bill Prési, a nani, kii am na alal, kii am na daraja, oto yu rafet. Ak kër yu rafet. Mais bàyyi ma, xale la. Firtani men seeɗa ko o yewti kon, parce que haray hiɗen anndi no woodi wonɓe en suivude, ɓe nanata wolof. Mais franchement, ko wowli kon e nder somma kon, haray no mari importance njano. Haray, d'abord, je vais passer à ceux qui nous suivent. Il y a déjà Brésil, Banks, SFB qui nous dit, Machallah, aujourd'hui, j'ai eu la chance de vous suivre. Merci Brésil, je crois bien qu'il est du côté de Hamo 6, Guédiawaye. Merci à toi aussi, mon frère. Haray, si tawi hiɗon faala participugol émission on, ɗo waawi noddugol o numéro mo ren ɗon affiché ɗo ka écran ɗon, fii wonɓe au niveau national ɓen. Si tawi au niveau international, ɗo waawi men addande message Facebook, sinon ka YouTube. Haray non, fii on waawi suivugol émission ji ɗin souvent, ɗo waawi connectade directement ka chaîne Foli TV. Haray suivre émission ji ɗin fow, inchallah, dans toute la semaine. Haray, Prési, ko honɗum Viviane faalaa men yewtude nder ɗo? Ɗon déjà rek, hol ɗon déjà ko bon, maanaam ko bon message. Hari mo janngoy. Jooni waajo on ari ɓaawo makko. Oui. Tawi mo mari mbuuɗi. Maanaam mo mari kadi ma grade quoi. Mo darnde. Maanaam mo dari, maanaam mo mari grade quoi, maanaam mo mari grade quoi, maanaam awa ɓe mantay fii makko quoi. Mo mari mbuuɗi, mo mari Mo nanti innde. Voilà, mo nanti innde. Mo mari kadi mbuuɗi, mari otooje, mari galleeji. Oui. C'est-à-dire mo mari jawdi an non mo. Voilà, a faami ka? Jawle, oui. Voilà, jooni non, Viviane, exemple, o ari, o tawi toon jeune jon quoi. O inni jooni ko oɗo mi faalaa. Tawi Viviane kanko o anndaa déjà. A tungoyi jamaanu moɓi ka maɓɓe ɗon kanko faamaali ko honno woniri quoi. Oui. Tun o jonni mbuɗɗi baaye makko e bureau makko quoi. Tun ɓe jaɓi. Ɓe no jooni makkete oɗo. Oui. Du coup, ma après, Viviane rôle makko o sali, o après o dogi quoi. Ɓay no dogi, ɓe nanngoy mo, ɓe artiri mo quoi. Oui. Ɓe inni mo, oɗo no mari ɗum ɗo, ɗum ɗo quoi. A faami? Jooni, o inni jooni min mi hiɗaa ɗo. Si mo mari, e mo jogiti, kono min mi hiɗaa mo. Tawi no inni, après o yehi hakka kadi ko debi seeɗa. O inni exemple, samma, o inni, maanaam o ari o holli mo mari mbuuɗi. Oui. Ko jombi lan janngude taw, mi gayna janngo gollan. Si ko ndaw quoi, maanaam exemple, sa tawi on yeeyay, min, awa, min mi jaraali taw fii soodeede sabu ɗin mbuuɗi ɗon quoi. D'accord, c'est ndaw mi jaay. D'accord, y a pas de souci, Hadja. Oui, qu'est-ce que Viviane veut nous dire dans cette musique? Viviane, ce qu'elle veut nous dire dans la musique, c'est que Quand même, le thème, en grosso modo, c'est le mariage forcé. C'est un mariage forcé Oui, oui. qu'elle veut combattre elle-même, Oui. vu que c'est elle-même la, voilà, l'actrice de la, Ah, de la scène, oui. Exactement, de la scène. Oui. Je comprends pas très bien wolof, mais bon, j'ai cru comprendre que elle a dit à ses parents, Oui. elle est petite d'abord, elle n'a pas l'âge de se marier. Elle est mineure, donc, Exactement, oui. Elle est mineure. Ils n'ont qu'à la laisser. Attendre, oui. Voilà, un peu, jusqu'à ce qu'elle finisse, même si elle ne finit pas ses études, qu'elle progresse un peu. Mais quand même qu'elle soit majeure pour, Majeure, oui. Majeure et vaccinée avant de se marier. Voilà. Il faut attendre qu'elle soit majeure et vaccinée. C'est la voix de Adja, comme vous venez de l'entendre dans cette émission. Mesdames et messieurs, vous êtes sur Folie Art et Culture, une émission qui vous parvient tous les dimanches de 15h à 16h30. Aujourd'hui, nous avons au plateau ici Billo Prési, serpent engagé, mon colocataire, le dinosaure. Et je suis accompagné aujourd'hui par une grande demoiselle. Il s'agit de Hadja. Elle est journaliste de profession. Elle, aujourd'hui, elle est à Dakar ici. Et j'espère que demain, elle sera à Paris. Il n'y a pas de souci. Mais je vais profiter de l'occasion quand même pour la retenir en attendant. Donc, le thème que nous traitons aujourd'hui, il s'agit du mariage forcé. C'est une, bon, je vais dire, ce sont des activités, je vais dire, que nous opérons chaque jour, chaque année et chaque fois dans nos familles. Obliger une personne à vivre dans un foyer qui ne le convient pas et contraire à ses, je vais dire, à sa, aidez-moi le mot, contraire à sa volonté. À sa volonté, bien sûr. Contraire à sa volonté. Donc, c'est pourquoi, comment maintenant combattre ce fléau? Pourquoi pas laisser les jeunes se choisir par eux-mêmes et pour eux-mêmes, et pour vivre en paix dans un foyer conjugal? Donc, c'est le thème d'aujourd'hui, c'est ce que nous voulons, voilà, discuter avec vous, téléspectateurs et auditeurs qui nous suivent, et internautes, pardon, qui nous suivent sur Folie TV. Comme je l'ai dit tout à l'heure, pour participer, vous pouvez nous appeler au niveau national sur ce numéro affiché en bas de l'écran. Pour ceux qui sont à l'étranger, vous pouvez nous écrire sur, voilà, notre compte Facebook ou bien notre YouTube. Nous pouvons vous répondre directement et faire passer votre message. Je dis encore une fois, c'est un thème très large, très, très large. Vous avez bel et bien entendu Viviane, ce qu'elle veut nous dire. Elle est mineure. Donc, ses parents ont regardé la fortune du jeune, je vais dire, du vieux qui est venu chercher la main de leur fille. Ils n'ont pas regardé l'âge de la fille, ni moins les circonstances et les conditions de vie qu'elle mènera après son mariage, mais ils ont regardé la fortune et ce que l'homme, la position de l'homme au niveau social pour donner leur fille. Quand bien même, ah oui, allez-y. Et je pense même que ses parents n'ont même pas regardé, comment dirais-je, ils n'ont même pas demandé l'avis de la fille avant Avant de la donner en mariage. Oui. Donc voilà, c'est ce qu'on veut combattre aujourd'hui. C'est vraiment un fléau très important. Voilà, donc c'est un fléau qu'il faut combattre aussi. Billo Prési, en nani ko Viviane wi kon. Parce que ɗo ko hollirgol tun haray d'abord. Oya nanen hina ka école. Parce que Alima ka scène makko, haray actrice on, donc kanko tigi artiste on woni actrice, mais haray hina yahuɗo l'école. C'est-à-dire ko wuuruɗo ka nder quartier ton, ka nder village ji, hino wuuridi ton e sukaaɓe gore mum ma fewroɓe mum, ɓe yiɗi, haa ɓe yiɗindiri. Carrément. Oui. Donc ɓe faala jombindirde, mawɓe ɓen opposi, ndaari jawdi. Donc Viviane kadi répéti la même chose, mais ko honɗum sendi tawde ɗo jiwo on ko wonɗo e janngude. C'est-à-dire, anndi pourquoi ɗi sonji ɗiɗi, c'est na yo jama on sikku ko yahuɓe ka l'école ɓen tun. Anndi, je t'ai posé la question à savoir, est-ce que ko yahuɓe ka l'école ɓen tun woni salaade jombeede, waɗeede mariage forcé, ma ɗum jombete haa gayna, doga? Parce que ɗum noon conséquence ji mum ɗen ara e mum déjà, il est déjà 16 heures passées de 18 minutes. Donc on a un petit temps pour entrer dans les conséquences. Mais ko waawgol tun hollirgol, en quelque sorte, hina wonɓe ka l'école ɓen tun, hina wonɓe ka village ɓen tun, mais hay gollideteeɓe. Parce que sa constati cause ji goo kadi no ton, neɗɗo woni ko suka, woni ko jiwo, hiɗa wona ka mon haa tawata a heɓi duuɓi goo no ton, mawɓe ma ɓen inna donc duuɓi ma ɗin dal feƴƴani jombugol ma jombegol, donc obligatoirement jooni il faut jomba ma ɗum il faut jombeɗa. Si tawi ko gorko, si tawi ko marɗo moyen, ɓe jombina mo jiwo mo yiɗa. Si tawi ko mo alaa moyen, ɓe jombana mo jiwo mo yiɗa. Si ko jiwo, ɓe jombina mo suka mo yiɗa. Donc, ɗum ɗon fof ko hino waɗude ka communauté men, e ko tawata kon ɓe na on tigi sonti. Donc, bien sûr, ce genre de mariage, cette action aussi s'opère. Bien sûr. C'est-à-dire, bien sûr que oui, une personne dont on imagine qu'elle a dépassé l'âge de se marier, que ce soit le garçon ou la fille. Oui. Donc, obligatoirement, maintenant, il faut coûte que coûte que tu trouves un mari ou une femme. Bien sûr. Donc, si t'as pas les moyens, on te marie à une fille ou un garçon que tu n'aimes pas, quelles que soient les circonstances, il faut que tu te maries. Que tu connais même pas. Voilà, voilà. Si tu as les moyens, on te demande obligatoirement sans pour, parce que nous, dans notre culture, il ne faut jamais s'opposer à l'idée des parents. C'est ce qu'on nous a appris. Et on nous a éduqués dans le sens de ne pas s'opposer au dire des parents. Carrément. Donc, quand les parents disent A, c'est ce A-là qui demeure. Donc, tu n'as pas droit à dire non, bon, je veux cela, ou bien je veux ceci. C'est obligatoire. C'est même pas un débat. Enen ko neeraɗen kon ko non. Si tawi mawɓe men ɓe wowli, an paykun kun, a haanaa jaabagol. A haanaa arde kadi, inna non, non, ko ɓe wi'i ko naa ɗun ɗon. C'est-à-dire, haray hiɗen woɗaade ko wi'etee kon kuddi. Donc, ya buy haray no naatude e ɗi mariage forcé ji, fii tawde hino huli heɓugol kuddi mawɓe mum ɓen, maa ɗun hino huli rejeté ko. Parce que woɓɓe goo no ton yaha haa ɓe oppose to complètement. Carrément. Ɓe oppose complètement, mais tawa jooni, si a waɗaali, mo faaloyaɗaa jombude on, maa mo faaloɗaa yo jombe on, mawɓe maa ɓen darantaako ma fii on haaju no laatora. Ça, c'est obligatoire. Donc, voilà, j'ai rencontré encore un jeune. Exactement. Ɗon kadi, mais deux choses. A faami? Oui. Jooni avant tout, hara jooni toujours kadi, mare kadi, mon tan jama kadi toujours, tous les dimanches no woodi émission Folie Art et culture, oui. Art et culture, a faami? Kala mbaɗo ka yeete, e kadi kala mbaɗo programme ka woni waddude nde saare Sénégal ɗo, a waɗi mi waɗe contacté, mi yaha waɗa ma image labaaɗi. Oui. Faami? Kadi jara kam invita ma waɗen plateau, tigi image ɗi fof kadi na wonde, parce que ko golle amen e ko golle mooɗon kadi. Oui. Kadi kay hunde kadi kala kadi ka faala kadi yeeygol fendu nde faala marsu. Adda e ɗo sponsor ji kadi har kadi habba à 100%, parce que ɗum kadi waɗa men doole émission ji ɗin, parce que kadi yo mbaɗ déjà e ka. Fof kadi. Voilà, ɓe waɗa j'aime, ɓe partage émission ji ɗin kadi. Facebook, hein, Facebook, Instagram, oui, TikTok, YouTube, oui, oui. Waɗon abonné. Abonné ɗon, oui. Woɓɓe abonné, fo yo on to waɗon abonné, waɗon kadi partage, waɗon kadi, ɓiɗon kadi commentaire ji, inchallah, men jaɓoto ɗi, parce que ko sabu mooɗon joɗɗini men ɗo. Propose on thème ji kadi, parce que, voilà, parce que mi waaway tun annitunde jamaa on ko addi proposition o thème ɗo, haray ko artiste jo men mo invité ɗen ɗo e dimanche passé, explique ɗo histoire ko tawata, parce que o thème ɗo hari en waɗino mo. Carrément. Mais fii o ɓurtu yaajude, e parce que on artiste jo mo duwano hewde ɗo, en anndaa ko honɗum reteni mo, parce que haa ka woni ɗo ni, bon, mi nanaali innde makko ka coulisse ji ga, mais quand même himo duwano arde ɗo, e on ko Eva. Eva, elle est artiste guinéenne. Oui. Elle a été forcée à se marier avec une personne qu'elle n'aime pas. Son papa est décédé lorsqu'elle était à bas âge, je vais dire comme ça. Maintenant, quand on l'a forcée à se marier, sa famille a quitté la Guinée pour venir s'implanter à Kolda, ici, au Sénégal. Donc, on l'a forcée, elle s'est mariée avec une personne qu'elle n'aimait pas. Donc, quelque temps après, la vie conjugale ne la convenait pas, donc elle a décidé de prendre la fuite pour venir à Dakar. Elle est venue s'installer à Dakar. Elle a compris qu'il y avait aussi des jeunes filles qui vivaient la même chose ou des jeunes garçons qui vivaient la même chose que ce qu'elle a vécu. Bien sûr. Donc, elle voulait s'exprimer, exprimer aussi, comment dirais-je, partager ses mots à tout le monde. Donc, elle a choisi la musique. Ok. Elle a choisi la musique pour partager ses idées avec le monde entier. Donc, elle s'est lancée dans la musique. Elle fait la musique en ce moment. Donc, c'est elle qui était à la base de, comment dirais-je, d'ailleurs, que le choix de ce thème d'aujourd'hui. Elle devait être parmi nous. Malheureusement, tel n'est pas le cas. Mais quand même, nous pensons qu'une autre fois, elle sera là. Elle-même, parce que anndi neɗɗo ko wawɗa sifaade, ko waɗa sifaade, a waawataa sifagol ko a wuuraali. Carrément. Mais wuuruɗo piihun kun on tigiri, so ari o sifike kun, ko ɗon ɓurata heɓude sens. Carrément. Oui. Donc, on verra un jour un jeune ou une fille qui a vécu ce genre de situation, nous allons faire plateau ensemble, ils vont s'expliquer parce que nous, nous ne pouvons que expliquer ce que nous avons entendu, mais comme Président l'a dit, nowru nanay kono yiɗata, il y a pas de souci. Voilà. Donc, comme no mi yewtiri naane non, ay, bon, woɓɓe goo, hara hewti ka jombeede, no ɓe feƴƴiti jombeede, ɓe obligé ɓe jombine. C'est-à-dire ɓe jombina ma ɓe jombine. Donc ɗum ɗon fof hino waɗude. Donc ngurndan ɗan ɓe wuurata ton ɗan, parce que ɗo kadi y avait une fille, on ɗon non, moi-même, quand je l'ai demandé son nom, elle a refusé de me donner son nom. Peut-être elle a pensé autre chose quand je l'ai approchée. Quand une personne que tu ne connais pas s'approche de toi et pour te poser certaines questions, certainement, qui touchent ta vie privée, c'est très difficile d'ouvrir ses portes. Merci. Donc, elle a refusé de me donner son nom et son adresse. Mais quand même, on a pu discuter un peu. Oui. Elle a étudié jusqu'à ce qu'elle a terminé ses études. Puis après, elle a fait une autre formation professionnelle qu'on appelle stylisme modélisme. Elle a vu quelqu'un dans ce qu'il fait, dans le casting. Elle faisait du casting. Elle a trouvé là-bas un jeune qu'elle aimait beaucoup et qui l'a beaucoup apprécié, qui l'aimait aussi. Donc, il y avait un partage entre les deux. Malheureusement, les parents étaient opposés. Les parents étaient opposés. Donc, ils sont opposés à ce mariage sans pour autant faire comprendre à la fille qu'ils sont opposés. Donc, la politique qu'ils voulaient mettre, c'est de choisir un autre jeune pour marier la fille avant que l'autre là ne soit prêt à la marier. Donc, ils ont choisi ce jeune, ils ont opéré le mariage. La fille les a bel et bien dit, si vous me mariez avec ce jeune, je fuirai. Vous ne me reverrez plus jamais. Et tel a été le cas. On l'a mariée, elle a fui. Quelques mois plus tard, dans son foyer, parce que il y a même, d'après ce qu'elle m'a dit, il y a même son mari qui l'a obligée à partager le lit, elle a refusé, donc c'est devenu un combat. Et ça, c'est ce qu'on appelle la violence conjugale. Oui. L'une des conséquences du mariage forcé. Bien sûr. Donc, du moment où son mari l'a forcée à avoir le lit avec elle durant la nuit, le lendemain, comme elle a échappé, le lendemain, elle a pris la fuite. Et depuis lors, ni ses parents, ni son mari, ni aucune famille d'elle n'a ses nouvelles. Et d'après ce qu'elle m'a dit, ce sont des Halpulaar qui vivaient à Kissidougou. Kissidougou. À Kissidougou, oui. Ils vivaient à Kissidougou. Mais ici, elle n'a pas accepté de me donner son adresse. Donc, mi artay tun e Pulaar fii téléspectateur ɓe ɓen suivude ɓen fii on histoire ɗon. C'est-à-dire, ko jiwo o janngi ka men haa o gayni. O iwi ton, o ari Sénégal ɗo, mo waɗde formation professionnelle, ɗum ko wiyetee kon stylisme modélisme, c'est-à-dire waɗooɓe couture ji, ño'a, créa modèle ji. Bien sûr. Donc, o yii e nder casting on, anndi ɓe waɗay casting ji wano fii waɗugol publicité ji maa ɗum fii tawtugol e film ji nii. Bien sûr. O fotti ton e suka, ɓe yiɗi, ɓe yiɗindiri. Mo bee maɓɓe yiɗi oya. Parce que le temps fait défaut, je vais aller rapidement. Ɓe yiɗindiri, ɓe faalaa jombindirde. Ɓay mawɓe jiwo on non, ɓe anndi oo ɗoo jiwo e suka on hino faalaa jombindirgol. Ɓe ɗumanni. Ko honɗum ɓe waɗi? Ɓe anndinaali ɓe ɓe faalaaka. Au lieu ɓe anndi ɓe faalaaka, ko honɗum ɓe waɗi? Ko ɗaɓɓugol suka goo, ko ɓe jombina jiwo on fii wota ɗo e oɗa wonu prêt fii jombugol mo hara ɓe jombiniino mo. Donc, ka ɓe haalani ɗum jiwo on, jiwo on ɓanginani ɓe si tawi ɓe jombinii mo on suka ɗon tun, o yiɗaa on ɗon, hino mo yiɗi on. Si ɓe jombinii mo on suka mo yiɗaa ɗon tun, o dogay. O dogay, ɓe yiitataa mo aduna. Donc, o jombiniri e on suka, ɓe wondi lebbi seeɗaaji. Donc les parents ont pris la chose à la légère, vu que la fille avait averti. Oui, bon, ils n'ont pas tenu compte de la parole. Oui, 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 parce qu'elle a averti. Elle a averti. De l'avertissement. Voilà. Kanko o hajindi ɓe. O inni ɓe, si on jombinii lan tun, min e makko men wondata, te mi dogay on. Si mi dogii on, yiitataa lan aduna. Elle a été claire. Donc, ɓay ɓe jombindirii ɓe, quelques mois plus tard, suka on faalaa obligugol mo yo ɓe heɓidu mbalndi. O jiwo on sali, ɓe nanngondiri jemma on fow, hiɓe girdi girdinaade, Alla waɗi, d'après ce qu'elle m'a dit, ko wi'i lan kon, ɓe hawrondiraali. Donc, weeti bimbi tun, debbo on acci haa suka on yalti yehi golle. O mooɓi pawle makko ɓen ko wata mooɓude kon. o waɗi laawol. Jooni ɗon kadi quoi, a faami? Ɗon kadi quoi, min e maanaam e idée an quoi, walla jamaa on kadi wolde kon déjà. An déjà aɗa anndi debbo on hiɗaa ma. Hay so ɓe jommbinii ma, automatique quoi. An jeune hoore ma doit anndude carrément ɗum ɗo ni maanaam waɗi yombo quoi. Parce que Non, ɗon si eɗen yewti fii ɗum ɗon, enen sukaaɓe ɓen, d'abord, d'une part, on est responsable. Parce que si innama que, parce que responsabilité on ko hombo artani? Hadja a dit les parents tout à l'heure. An tigi a dit les parents tout à l'heure. Mais en quelque sorte, enen tigi ri, ça nous revient. Mais imagine-toi, si tawi mawɓe ma ɓen fof saranike ma jombande ma mo faalaɗa on, ɓe obligé on, ɓe inni sina kaarijo a jombata. Ko kamɓe daranto ma si wawa jombude. Qu'est-ce que tu vas faire? Min on sumati, si ko min, a faami, on sumati. On waɗi négociation. Mi faala ko Négociation, nos parents, nos parents. D'autres parents ne savent pas négocier. Ko ɗum innuma mo, men ɓen kamɓe si ɓe wi'i ma A, ko A luttata. Kamɓe an suka. Anndi hannde, na parent fof way noon kadi. Quand même. A faami? Exemple, jonde exemple ɗo. No parents ɓe waano, mais ɓe alaa obligé de. Non. Parce qu'il y a des personnes, on les oblige pas. Jooni noon, noto lan, anndi ko wonno avant ngon jooni no serti. Anndi ama ɓen, exemple, si parent ma inni mokki ma kaari, ɓe wona pay ko haa njanɗa, o jombata obligatoire. To pour na waawi janɗude, ronka mo hirude jomba goɗɗo goo. N'est-ce pas? Kono jooni min exemple, walla goɗɗo goo exemple quoi, ko faala ɗon jombugol. So woni parent maɓɓe on, ɓen ni mi hiɗa ɗon. Toujours encore kon, won négociation heɓaka, parce que parent ɓe ton, ɓe metta, maana ɓe metta woldugo fii ɓe faamu. Parce que Billo, Billo, Billo. Allah dandu ko waɗi baaben ma, ɗum noon ko haray ko no mi tori. Mais imagine, baaben ma ɓe ne'a ma haa njanɗa. Ɓe inna ma mi suɓanike ma jiwo kaarijo, tata. Ɓe toraninoke ma jiwo, jiwun, fewndo wonno ɗon boobo hoy on ɗiɗo kala. Jooni, sa ari, accu hakke, accu ami gayna, accu ami gayna, accu ami gayna. Mi fuɗɗirta, mi fuɗɗo tun taƴarande ngal ngal. Alaa problème. Ɓe inna ma, si ɗa faala du'a an, ɗa faala barki an kin, ko o jiwo jombata. Allah waɗa ko saati, c'est-à-dire mawɓe ɓen feƴƴina ado hewtude ka jombata ɗon. Hewta ko jombata, wi'a an, ɓay tun baaben ma wi'uno, si ɗa faala du'a maɓɓe, ɗa faala barki maɓɓe, ko o jombata. Ma on jiwo wi'a ɓay, lan faala du'a baaben an, lan faala barki baaben an kin, ko o suka jombatanmi. Tawata, soit suka on yiɗa, ma ɗum jiwo on yiɗa. An si ko an woni confronté e sifa on situation, ko honno gerdata? Ça chauffe. Ah. C'est pas facile. Ɗon déjà, I mean, ɗon mi aree rek. Jooni, onon kadi wonɓe suudu ɓen, no waawi mi haalangol kadi ka commentaire ji. Anndo men onon kadi, ko honɗum an si tawi ko an, ko honno gerdata? Min on déjà naturellement quoi. Déjà naturel quoi. Oui. Ko fof no wayi. Min mi watta huunde nde mi yiɗa min personnellement. A faamude? Hannde, neene ma e baay ma heɓu ma, newi ma haa njanɗuɗa. A faamude? A hewti fii jombugol. Ja, no, Billo, ta junnu. Non, non, ta junni yewtere nden. Ko wi'umaami, an si tawi a fewndike e on situation ɗon, ko honno gerdata? A waɗay ko baaben ma accirno ma kon. Parce que Pour honorer ton papa, vu qu'il n'est pas là. Est-ce que tu vas honorer ton papa qui est déjà décédé pour avoir sa bénédiction? Exactement. Ou bien tu vas t'opposer pour dire que non, c'est du mariage forcé, je ne le fais pas. Non, ɗon on, tawi joomu heɗi lan. A waɗay, so yiɗaama a waɗata. Merci. Adja. Billo, je vois que C'est pas facile de faire ce choix, bien sûr, je vois que il faudra faire un choix. Exactement, je vois que Billo, lui, il n'a pas, dans ces situations pareilles, il n'a pas le choix. Mais bon, aurait été moi, je vais parler pour lui, vu qu'il a refusé de parler. Bon, il ne faut pas être dans sa langue. Tu vas donner ta propre situation. Parce que je sais que si c'était, aurait été monsieur Dramé, lui, peut-être il te dira que je vais exaucer les vœux Les vœux de mon papa qui n'est plus là. D'accord. Ah. Quelles que soient les circonstances, il viendra. D'accord. Donc, c'est ce que nous pouvons entendre. Ah, Dieu est grand, on sait jamais. Marque idée gooto, a faami, non kadi ko jooni sa ari hakkillan quoi. Garoji amen gooto heɓuno on ka ɗon déjà. Oui. Ka wonno jeune jo. Maanaam, bena kaaw makko quoi. Okki jo maɓɓe on nene makko. Exemple, wi okki nene makko on jiwo ɗon, yo jombam ɓiɗɗo maɓɓe. Carrément. Jooni non junko yaha njanɗi seeɗa. Oui. Jeune jon njanɗi seeɗa. Jooni parent, jooni biro junko, maanaam biro sagata on quoi. Oui. Inni kaari jiwo dey njanɗi. Tawi ɗa faala mi hokka ma mo quoi. Jeune jon wi carrément nene, kaari mi hiɗaa mo. Si ɗon faala yahay wolanno baaben makko. Jooni baaben jooni ko kottiraawo biro makko. So ko aaden e denɗo mum dal. Exactement. A faami? Jooni biro sagata on. Inni, ok, alaa problème. Jooni toujours sa parii fi jombugol, après a wolnay lan quoi. Jooni biro jooni wolnaali koto mum, ɓiɗɗo mum inni faalaaka quoi. Oui. Kanko tun jokki haaju mum quoi. Jooni non ko Allah watta kon quoi. Jeune jon iwi ɗo, yehi Guinée quand même. Won ton dans une semaine rek, après yehi Conakry, tawi junko ton woni quoi. A yehi Conakry, junko hoore mum, parce que hari junko wolnaama ka dooma jombude quoi, ɓiɗɗo kaari quoi. Oui. Jooni junko hari anndi jeune jon déjà, kono hari ɓe yiidaali quoi. Oui. Jooni jeune jon yehi Conakry, junko yaani mo exemple ka arrêt, récupéri mo, naɓi mo galle ton. Oui. Maanaam waɗi mo toppatoo quoi. A faami? C'est-à-dire kipi mo. Kipi mo quoi. Waɗi toppatoo, looti paɗɗe, genre waɗi mo bien accueillir quoi. Jooni jeune jon hii junko rek. Yiɗi kadi. Après hakki kin nandi. Nangi mo. Waɗɗo, parce que waɗɗo une semaine. Après o wi, après o wi junko ko waɗi mo dal toppatoo to waɗi ha affaire waɗi là-bas. Après junko, après jeune jon iwi Conakry, arti village. Oui. Ini nene, janngo mi yahay, mi hootay quoi. Après gaañ jon hooti. Oui. Même pas une semaine, 2 semaines, 1 mois, waɗi noddi bureau makko. Inni kaari, inchallah, mi jombay mo. Parce que ɗum ɗon tun déjà, ko sabu on ɗum, anndi, na fi makko, na moɓɓe ɓen fof wayi non. Anndi, si ko bureau makko, ko wonno mo tun, o yehi wonno non. O jombata ko juun ɗon, parce que hara haala kan attike mariage on. Non, ɗon, Billo, ɗon e wolta fi mariage forcé. Là-bas, c'est pas du mariage forcé. Exemple, jooni ma, anndi, ɗon exemple, ko côté jeune jon e bureau mo exemple. Anndi ko no adorɗen, ko honno mariage forcé. C'est-à-dire, ko jombugol ma, ma jombina ma, mo a yiɗaa. Jooni non. N'est-ce pas? Sabu ma jooni, on ɗon non jooni, d'abord, kanko, mo marno droit ji makko wi'ugol, o yiɗaa jiwo on parce que o anndaa mo. Bien sûr. Mais ɓaawo yehi haa o anndii mo, kono jooni, voilà. O yiɗi. O yiɗi, eey. Anndi kadi, na choix ji ɗin fof. Parce que nos parents aussi ne choisissent pas. Kono jooni an ko waɗa ya faama idée on. Jeune wano suɓaade, tawa bureau makko jaɓataaɗo, hiɗaaɗo. Parce que anndi ko bureau suɓani jeune jon, n'est-ce pas? Jeune jon ini hiɗa. Ko anndi bureau makko, maanaam bureau makko sonkannaaɗo wiya mo fii tun awa fanki. A faami? Kono so wonno woɓɓe kon toon wano parent ɓe goo, ine fala fof sa jombay mo. Adda polémique entre maɓɓe, jooni wona yewtere quoi. Kono toujours ɓe tun awa ɓe fanki. Ça veut dire ɗum ɓe yaaru expérience quoi. Exactement, la maman, elle a été juste compréhensive avec le jeune, son enfant, bien sûr. L'expérience a joué. C'est parce que c'est pourquoi j'ai dit des fois nos parents, ils jouent avec l'expérience. Bien sûr. Parce que, comme l'a dit Billo tout à l'heure, si du moment où le jeune avait dit à sa maman qu'il était opposé à ce mariage, qu'elle parte directement dire à son frère, bon, mon fils ne veut pas de ta fille, ça aurait été, comment vais-je dire, c'est du bazar dans la famille. Un conflit, voilà. Voilà, c'est un conflit familial. Un conflit familial. Donc, mon frère, donc, en faamondiri. Kono faamondirde. C'est que, donc, hina mariage forcé, mais mawɓe ɓen faami suka on. Carrément. Ko sifa ɗum ɗon non ɗaɓɓuɗen. Bien sûr. Voilà, donc on a beaucoup parlé sur le thème. Il y a beaucoup à dire aussi. Il est déjà 16 heures passées de 38 minutes. Nous n'avons que 12 minutes. Haray, miɗo anndi ko yewtetee kon no ɗuuɗi. Parce que ñande bee ñande hiɗen yi'ude, hiɗen nanude, exemple ji kadi no waɗude. Bien sûr. Parce que ko mi yewtiri non, hinaa ka senngo sukaaɓe ɓen tun, hinaa ka senngo rewɓe ɓen tun. Haray buy tanti oɗa numéro waawaali hendagol, haray faalaaɓe participugol ɓen haa jooni ɓe waawi tantitude o numéro ɗo, 78 483 41 73, 78 483 41 73, ɓe waawa participugol e émission on. Haray mi anndi y a eu beaucoup de, voilà, d'appels, mais ko tawata numéro on hari technique o no mari souci seeɗa e mum. Donc haray kala faalaaɗo participugol kañum kadi jonna conviction mum on. Ko honɗun anndi e ko wiyetee mariage forcé kon? Ko honɗum wonɓe wuurude e ɗum ɓe woni wuurude ka nder mariage ji mun ton? E ko honno gerde, ko honɗum woni conséquence ji mun ɗin? E ko honno gerdeten kadi haa tawata ɗum no waawa accude e nder communauté men on, hara ɗuytanen divorce ji? Parce que hiɗe reeni hannde, mariage ji ɗin no ɗuuɗiri non, ko non divorce ji ɗin ɗuuɗiri kadi. Bien sûr. Donc, so ko woni addude ɗum ɗon, la majeure partie, en fuɗɗoriino, c'est l'éducation. Parce que si tawi a préparaali ɓiɗɗo ma, que ce soit une fille ou un garçon, si t'as pas préparé la personne avant de la faire confronter à la vie conjugale, oui, elle aura toujours des problèmes. Toujours des problèmes. Donc, il faut préparer ɓiɗɗo ma on, anndinaa mo ko honɗum woni dewgal, jannaa mo ko honno ɓeyngu jogortee, jannaa mo ko honno moodi jogortee, hara ñande okkitirɗaa mo goɗɗo maa okkuɗaa mo goɗɗo woo, haray réellement, ko wiyetee kon, addataa ko wiyeten problème ji ka nder communauté men, certainement ka nder dewle. Donc, haray ɗum ɗon, éducation on, manque éducation on d'abord, hino tawti ko woni addude o mariage forcé. Ko tawata mawɓe men goono ton, hinaa wi'ugol ko yiɗirgol mbuuɗi. Parce que hinaa wi'ugol ko miile woni ɓe waɗinde ɗum ɗon. Mais ko tawde ɓe heɓidi de bonnes relations e famille goo ɓe na. Donc, fii yo ɗum ɗon waaw tiiɗude, fii yo waaw semmbude, il faut mi okka kaariijo jiwango maa ɗum, il faut sukaango jomba kaariijo. Wi'ee ɓiɗɗo kaariijo, fii lien wonɗo hakkunde amen on. Hannde yahay goɗɗo no iwi Leeluma, goɗɗo iwi wano Basse Gambi, ɓe fotta Dakar ɗo, ɓe welda ɗo, ɓe naɓida ɗo, wa si tawi ko neene gootooɓe. Donc, ɓe décida yo ɓe ƴettu ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ɓe jombindira ɓe fii lien on wota majju. Parce que si yahoyi haa mo Guinée on hooti Guinée, mo Gambi on hooti Gambi, hannde kadi, ko ɗum innetee, si tawi lien on haray o majji. Mais si tawi mariage waɗi hakkunde famille ji ɗin, donc haa jooni haray soudure on kadi ɓurti arde. Donc ko ɗum ɗon buy, mawɓe men buy naadata ɗum e mum. Donc haray yo ɓe waawa wattande yila kadi fof e mum. Hay si tawi a waɗay ɗum ɗon, wota oblige ɓiɗɗo ma on yo jommindir e mo yiɗaa. Si tawi a faala suudugol lien ma an e neɗɗo, fii hiɗon weldi, hiɗon naɓidi, waɗe confrontation. C'est-à-dire, tumbindireeɓe, ɓe yewta hakkunde maɓɓe, ɓe suɓondira. Si ɓe yewtii, ɓe suɓondiri, si tawi ɓe feppii, ɓe yaaday. Mais si tawi ɓe feppaali, au plus tard, les conséquences seront graves. Parce que, voilà, ɓe ɗumanoto. Donc, je m'excuse, je suis déjà entré dans les conséquences. Ɗum donc, en première position, ko wiɗen ko manque d'éducation, manque de formation. Oui. Deuxièmement, wiɗen miile. Faale jawdi. Ko ɗum ɗon pauvreté, ko ɗum ɗon woni addude ɗum on. Tammun ɗum, je crois bien qu'on a parlé de plusieurs choses ici. Bon, la troisième, j'ai pas pu noter parce que j'étais dans le bain de, voilà, du, Il se peut encore de l'ethnie, tout ça. Merci. Ara leñol, leñol on kadi. Oui. Merci, parce que ɗon kadi, ça participe. Donc, ɗum ɗon fof haray ko woni cause ji ko tawata hino addude ko wiyetee mariage forcé. Merci, hari naane mi falno yewtugol fii ɗum. Ay, woɓɓe kadi no inna, par exemple, Hajja ɗo, yiya ɗo, par exemple, Camerounais jo, maa ɗum Béninois jo, maa ɗum Billo, an ɗa waawi yiide ɗo, Ivoirien jo, maa ɗum Congolais jo, inna aɗa faalaa mo jombude. Donc, ɓe innano, sina musiɗɗo ma, sina tawɗo e leñol ma ngol, a jombataa. Donc, ɗum ɗon kadi koko woni e waɗude moƴƴa moƴƴa ka nder famille ji men. Bien sûr. Voilà, donc ɗum ɗon fof no tawti e ko mawɓe men ɓen, si ɓe tawi a concentré ko ma tun on ɗon jiwo ma ɗum, ma ɗum on ɗon suka, ɓe innama il faut men ndaara ko mo men jombana ma, ma il faut mo men ndaara jomboowo ma, ɗo yo ɗum ɗon hewtude. Donc, ɗum ɗon fof woni addude ko wiyetee mariage forcé. Donc, haray hiɗen tori mawɓe men ɓe yo wattan haqqille mum moƴƴa. Enen sukaaɓe ɓen non kadi, yo en wattan haqqille mum moƴƴa. Parce que ko honto woni problème on? Hinaa wi'ugol ɓay baaben an maa ɗum ɓay neenan accirno lan huunde kaari, obligatoirement il faut mi waɗa ɗum non. Parce que ko honɗum ɓuttinta mawɗo ɓernde mawɗo ma on? Ko si tawi d'abord un, parce que nous sommes des religieux. Bien sûr, oui. Nous avons des obligations. Ces obligations religieuses, ɗin ɗon, il faut les respecter. Oui. Et nos parents, nos défunts parents, quand nous respectons à la lettre la religion, ils sont contents là où ils sont. Même si nous ne faisons pas leur volonté, la volonté qu'ils avaient laissée. Oui. Mais dès que nous respectons notre religion, nous respectons notre vie conjugale selon la religion, ils sont contents là où ils sont. Oui. Bien sûr. Parce que mi arta e pulaar ɗon, fii wonɓe en suude ɓe jentaaki, ɓe foti foti ɓen. Haray hinaa wi'ugol ɓay baaben an maa ɗum yumma an acciranno ɗum ɗo, il faut mi waɗa ɗum ɗon. Non, non. Ko en julɓe. Ko en jooma diina. No woodi diina men kan, ko haal yewti en fii ko intee kon dewgal. Donc, si tawii ɗa faalaa ɓuttingol ɓernde mawɗo maa beliiɗo ka ɓerɗe on, si a respecti diina maa kan, a waɗii ko ka nder dewgal maa, ko diina maa, ko lanndi maa, ko mawɓe maa ɓe weltoto ka woni to. Hay si tawii a jommbaali mo ɓe wi'uno maa on, mais mo jommbuɗaa on, a respecti diina maa kan, a respecti ko diina maa kan wi'i kon, ils seront contents là où ils sont. Donc, haray hinaa wi'ugol tun, obligatoirement, ɓay baabe an wi'i, il faut mi jommba kaari, obligatoirement ko on non mi jommbata. Bien sûr. Hiɗa jommba mo, ronka waɗude ko diina maa, ko lanndi maa kon. Bien sûr. Te une part de responsabilité on artuno e mawɓe maa ɓen ka ɓe belii ton. Oui. Gooto yelaaki mawɗo mum yo souffre ka nder ɓerɗe, fii piihun kun woni waɗde aduna. Carrément. Bien sûr. Ça, c'est évident. Donc, si tu respectes à la lettre ce que te dit ta religion, les conditions, tes parents seront contents là où ils sont. Donc, c'était ma voix à moi. C'est pas, donc, on va revenir. Non, non, conséquences ji ɗin, conséquences ji ɗin. Parce que, oui, koto Billo, buy hino ɗumannaade, hino jombineede ka yiɗaa. Ko no ɓe sakkitorta waɗugol? Si mi nii non jombineede, en fait, beaucoup attention. Hinaa jiwɓe ɓen tun, ko jiwɓe no forceede jombe, worɓe ɓen no forceede jombane. Ɗo, min on ɗon, conséquence ji mun ɗin. Min on ɗon ko mari conseil gooto, min watta quoi, min. Min mi jombataa mo mi yiɗaa. A faami? Kadi min sago am mo mi jombata on. Oui. Mi suɓanto mo hoore am walla parent an quoi, ɓe wallitoo lan. Maanaam ɓe wallitoo lan mo mi faalaa mi jomba mo quoi. Oui. Parce que sabu ɗum hanndande. Wonɓe forsude ɓiɓɓe mun jomba, ko honɗum marɗaa ko wi'aa ɓen ɗon? Ɓe marɓe forsude? Ɓen wonɓe forsude ɓiɓɓe mun ɓen, jombina ɓe, maa jombina ɓe. Ko honɗum ɓiɓɓe maɓɓe woni e waɗde si jomboyaama ka yehi ton? No, ɗon on min, ka min tawe ɗon, ɗum no waɗa ɓe forsu ɓe jombina ɓe. Parce que sabu ɗum, ɗum ɓuri conséquence nder ton. Parce que sa Conséquence ɗin ko wano honɗum? Wano honɗum? Exemple, sa jombini, exemple, wano zen jon exemple, so jombi jo, maanaam tawi jo hiɗaa mo. No atti taw problème taw, exemple, ka entre ma e makko. No wondirton non. Oui. Haa no hiɗirton non. Haa no ɓawta heɓugol piigono ton. Parce que jo mo hiɗaa, hiɗaa. Après que junko wawi dogude fof. Hajjano ɗo koy. Non, bien sûr. A faami? A faami? Parce que a darike tun jiwo, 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 jiwo. A ɗo jaabol, ngalaa problème. A faami? Parce que, d'accord. Parce que so hiɗaama, a nganndi hannde ko jooni waawma hannde, waawma sa dogude, exemple, doga parent on, doga ma an e hoore ma sa, an e moodi ma sa, waaw, maana junko waawma dogude. Créana problème. Créana problème. Jooni bureau jooni wonta e hoore jam. An moodi makko ɗa wonta e hoore jam. Junko kadi wonta e hoore jam. Oui. Parce que sago makko nun, so wii ka baay makko ɗo mo ɗo ada ka moodi makko tawa welay fotay entre makko e maɓɓe quoi. Merci beaucoup. Adja, quelles sont les conséquences que ces gens qu'on force à entrer dans le mariage forcé arrivent à faire? Quelles sont les conséquences liées à ce mariage forcé? Il y a tellement de conséquences. Oui. Déjà, quand tu forces, quand tu es dans un foyer que toi, que tu n'aimes pas du tout, oui, il y aura pas de respect. Oui. Il y aura pas l'amour. Manque de respect, manque d'amour. Exactement, manque de respect, manque d'amour. Oui. Tout le temps, il y a des conflits, des problèmes qui n'en finissent pas. Oui. Jusqu'à engendrer la famille, tout ça. Voilà. Ils arrivent à se confronter, se séparer au final. Oui. Finalement, finalement, divorce. Exactement. Il y a plus, exactement. Il y a plus d'entente entre la famille de la fille et du garçon. Donc, ça envoie des conflits familiaux. Exactement. Conflit familial. D'accord. Koto Billo, accee forcegol sukaaɓe mon ɓe jombina ɓe, nani? Non, non. On nani? Non, non. On nani? Non, non. D'accord. Donc, haray, auditeurs et auditrices, téléspectateurs et téléspectatrices, chers internautes, on nani yewtere nden foti foti, comme no hollirɗen non. Haray, Diaw, je vais dire comme ça, Diaw Daɓɓun, a salminaama ton e Guédiawaye, an e Hassatou ɓeyngu ma. Haray waɗi ne acca fils. D'accord, on t'a entendu. Miɗen anndi non, si tawii ɗa tawtee ɓen non, haray ko a wattan ila foti foti. Mi salmina ɗon kadi Fatoumata Ba, on kadi ko aliyaaɓe laaɓa. Onon kadi haray kanko woni ton e Monsieur Diaw. Ɓe suivude en ni ton e Guédiawaye wondude e Ceerno BIG, Notorious BIG. Donc haray onon kadi on weltanaama. Conséquence ji ɗi yewtuɗen fii mun ɗo ɗin, d'abord, ko anngal respect on ka nder foyer, comme Hajja no yewtiri non. Un, deuxièmement, complémentarité heɓataa, wallondiral heɓataa. Parce que yiɗo e mon oya kala wo, haray, bon, no mari ko wiyetee tuukun. Parce que a haynto mo tun d'abord, ɓernde ma nden huɓɓa. Bien sûr. Donc, haray ko ɗum woni, y a pas de complémentarité. Bien sûr. Watti ɗon kadi, yurmeende a heɓataako ɗon. Tu n'auras pas la paix du cœur, ça c'est clair. Yurmeende heɓataako ɗon. Giggol yaltataa ɗon. Donc, ka giggol alaa wo, yurmeende alaa, respect alaa wo, ɗum ɗon on juutataa. Non, non. Comme no mi yewtiri non, wano doguɗo acci mawɓe mum, oui, acci moodi mum. Woɓɓen ton, y a certaines filles, elles ont fui leur foyer pour aller avoir des relations hors mariage avec d'autres personnes, jusqu'à même avoir des enfants. Exactement. Et ces enfants-là, soit ce garçon qui a mis enceinte cette fille, ce garçon fuit, et maintenant, la fille se retrouve seulement avec ses enfants, comme celle que j'ai dit tout à l'heure, cette Binta. Bien sûr. Aujourd'hui, qui se retrouve avec ses deux enfants, qui fait du colo-colo, comme on le dit souvent, qui fait du colo-colo pour pouvoir nourrir ses enfants. Imagine-toi, ces enfants-là n'arrivent pas à vivre dans les conditions requises, dans de bonnes conditions. Comment dirais-je, les besoins même fondamentaux ne sont pas, comment dirais-je, au rendez-vous. Soit, si ces enfants sont des garçons, ils deviendront demain des bandits agresseurs, parce qu'ils n'auront pas une bonne éducation. L'affamé, quand même, l'affamé, lui, il va voler. Ça, c'est obligatoire. Soit tu deviens mendiant ou voleur, ou bien bandit. Ça, c'est clair. Si c'est une fille, elle devient mendiant, voleur ou prostituée. Donc, ɗum ɗon fof, koko adda, koko conséquence ji, ko innetee kon mariage forcé. Bien sûr. Parce que wano on ɗon debbo no wondiri e ɓiɓɓe makko ɓen ɗon non, o wonda e moodi makko, emo waɗde kolokolo fii no heɓira aduna makko on. On non si o waawata ne'orde ɓe. Parce que sa yalti bimbi e 4 heures du matin, a yehi ka gese, soodoygol basalle, soodoya ɗumaaji, ara ñallal ngal fof ka marché, ɓiɓɓe ma ɓen hino ka galle. Ko hombo woni ɓe ne'ude? Hay gooto. Ɓen ɗon, si ɓe heɓaali needi, soit ɓe wontoyay bandi, ma ɗum buujuman, ko wiyetee kon buujuman. Donc, ɗum ɗon fof hino tawti. Bien sûr. E conséquence ji, ko wiyeten ko o mariage forcé. Ko tawata rewɓe ɓen doga e mawɓe mum ɓen, worɓe ɓen doga e mawɓe mum ɓen. E ko ɗum tawti e ɗin conséquence ji kadi, hannde ko wonde yiide ɗo ko innetee kon clandestin. Oui. Parce que so yi o clandestin, o mariage forcé no tawti. Bien sûr. An Billo, mawɓe ma ɓe daranto ma ɗo, goreejo ma wonɗo Italie on jombi. Hajja, goreejo ma wonɗo to, onno, wonɗo États-Unis on, onno, o jombama, et cetera. Wonɗo États-Unis jombi, si c'est là comme ça, an mo ɓe ukkindirta ma e mum on tata ko jooɗi no waɗde kolokolo la Guinée, ma ɗum wonɗo waɗde kolokolo Sénégal ɗo ma Côte d'Ivoire. Donc, a puusay moodi ma automatiquement, parce que yahooɓe ɓen fof au ventre de l'Atlantique, waɗooɓe clandestin, ko soit ko ɓe mawɓe mum puusi fii jawdi, Bien sûr. ma ɗum ɓe debbo puusi. Parce que woɓɓe no ton kadi, ɓe ndaaray fii goreejo maɓɓe no heɓude, no artude jomba mo faala, no darna, no waɗa piiji, inna bon, min kadi, il faut mi yaha Europe, il faut mi yaha États-Unis, il faut mi yaha, il faut mi yaha, il faut mi yaha. Miile fii tun heɓugol jawdi ko ɗumanora. Mais ɗum ɗon fof kadi, ça fait partie des causes. O mariage forcé. Wi'ugol, ɓay tun jiwo mi faala on ko faala ko on ko Europe. Ma ɗum jiwo mo ɓe woni lan jombinde on ko miilaaɗo. Donc, min kadi, il faut mi yaha Europe, mi ɗumano. Woɓɓe war, maaya ka désert, woɓɓe maaya ka caangol. Ça été exemple rek, har ƴetta hoore ma exemple. Ƴetta hoore ma exemple, a inaali Billo exemple quoi. Ƴetta hoore ma exemple. Ah, d'accord, y a pas de souci. T'es fâché? A woni ke? Oui, mo nani ko exemple Billo, Billo, Billo. Y a pas de problème. D'accord. Donc, haray jama on yo wattan yila foti foti. Donc, kadi, ɗum on kadi hino tawti e conséquence ji o mariage forcé. Ko tata ko yimɓe men yaade wartoyo fii heɓugol jawdi, fii heɓu ɗaɓɓugol no wurnira ɓeynguure mum, wano certainement ka milieu conjugal. Ɗo ni bus kadi no yaade ɗin parti ji ɗon. D'accord. Donc, ɗum ɗon fof hino tawti. E no watti ɗon kadi cergal, c'est-à-dire divorce. Ɗum no adda divorce. Si on constaté, fewndo ka fewnuɗen ɗo, Si a calcule 100 mariage e nder année on, ɗo yo année on gasude, année hikkituɗo ɗon on, ɗo yo gasude, a taway 70 on fof sertino. Sabu ko ko wiyetee mariage forcé. Donc haray ɗum ɗon kadi ko en watta yila foti foti, ɗum ɗon haray ko piihun ko anndanɗen hoore men, koko lancata, koko bonnata. Parce que no woodi kadi famille ji tawata ko yimɓe ɓe du'aaka haɓude. Par exemple, si innama, donc, comme tu l'as dit, mi yo mi jombu, par exemple, ɓiɗɗo kaawan, ma yo mi jombu ɓiɗɗo yaayan, obligatoire, mi jombira fii mi alaa feere, min e on ɗon si men haɓi hannde kadi famille an on, e famille kaawan on, ma ɗum famille yaayan on, hakkunde maɓɓe lancoto. Ça serait plus comme avant. Donc, ɗum ɗon kadi, haray ko ɗum wiyetee kon bonnay hakkunde hawtuɓe. Donc, si tawi no woodi ko ɓeytoto ɗon, haray vous pouvez rajouter sur les conséquences. Après, on va donner quelques conseils et nous allons dire bye bye à tout le monde parce que il est déjà, il ne nous reste que maintenant 5 minutes. Jooni, donc on déjà a faami, parce que hannde sa yi o débat ɗo e ngaddi mo, e yewti ɗo enen e jama on. Ko parce que buy no waɗde, maanaam buy no huurde on fenndo, on saa'i ɗo, fenndo ni wonno waɗde ko buy no huurde ɗum kadi galleeji, e nder famille ji, e kadi maanaam ɗuuɗi moƴƴa moƴƴa wonaa seeɗa quoi. Sabu enen kadi en ɓocci e seeɗa e muɗum, aɗa waɗen partage, enen e jama on toujours ɓe annda way affaire on. Ko ni e ni doit wondirde, ko ni kadi doit yaarude quoi. A faami? Parce que no woodi ka worɓe ɓen, no woodi ka rewɓe ɓen. No woodi kadi ka parent kadi, no woodi kadi fof dal. D'accord, il y a pas de souci. D'accord, quelques conseils? Des conseils pour le mariage. Bon, voilà, pour pallier à ce fléau qui gangrène notre société, notre communauté, parce que le mariage forcé, on l'a bien dit, c'est pas quelque chose de bien, vu les conséquences. Les conséquences néfastes sont plus que les conséquences positives. Bien sûr. Donc, c'est, voilà, c'est quelques conseils. C'est déjà un débat qui m'attriste. Oui. Ça, c'est un débat qui est tellement important. Oui. Donc, voilà, je dis aux jeunes, surtout aux parents, de laisser faire le choix, oui, le choix des enfants, des jeunes. Leur soutenir, oui, sans qu'il y ait des problèmes. Après. Exactement. D'accord. Le conseil que nous donnons aux parents et aux jeunes, c'est d'accepter le choix des uns et des autres sans pour autant que nous les obligions à faire ce qu'ils ne veulent pas. C'est le conseil, nous avons beaucoup de conseils à donner. Malheureusement, le temps nous tient beaucoup. Bi le prési, avant mi hewtude ma fii a waynito, je vais me tourner vers Adja pour qu'elle puisse dire au revoir aux millions d'auditeurs, de téléspectateurs, d'internautes qui nous suivaient. Mais avant tout cela, j'aimerais juste rappeler à nos téléspectateurs qui nous suivaient, vous étiez dans votre émission Foli Art et Culture, dont le thème portait sur le mariage forcé, les causes, voilà, et les conséquences, et pourquoi pas des perspectives pour pouvoir pallier à ce problème. Donc, j'avais comme assistant ici Bill le Prési, Serpent Engagé, celui qui est toujours à mes côtés, et comme invité Hadja Adama Ba. Elle est journaliste de profession, elle vit en ce moment à Dakar. Et nous la souhaitons bienvenue à Foli TV et nous aimerions que cela soit encore pour une première fois et non pas la dernière fois. Hadja, ton dernier mot avant de quitter. Déjà, toi, je te remercie infiniment. Merci. Donc voilà, c'est grâce à toi que je suis là. Oui. Et donc, j'espère que ça ne serait pas une dernière fois. Oui. Je veux y assister. Voilà, je veux que tu m'invites si souvent parce que les débats, on a beaucoup de thèmes avec les, exactement. Oui. Oui. Donc voilà, je dis merci à tout le monde. Merci aux personnes qui nous ont suivis. J'espère que on se reverra bientôt. Il n'y a pas de souci. Merci à Madame Dieynabou depuis Tivaouane Peulh. Merci également à toute la famille qui nous suit depuis Tivaouane Peulh. Honorable HDM, lui c'est Moudma et Cartel qui nous suivent depuis Tivaouane Peulh. Et pourquoi pas Las. Yuda? Non, nice. Ok, il n'y a pas de problème. Ton dernier mot. Ay, toujours, comme hannde kadi, comme no hiiɗon émission on ni, hannde ko ni wawata feƴƴirde kadi, annda hoore ma, thème mo mi addi non, thème kadi labaaɗo foti déjà, a faami hannde ko ni mi faala tous les dimanches à partir de 15 heures, 16 heures, Foli Culture et Art, toujours ko ni wawata won, mais même e seeɗa kadi quoi. Toujours comme annde rek, comme ɓe mi woy salmingol, comme d'habitude rek, a faami, no hiro Binta depuis Guédiawaye, hiro grand, hiro Sama grand frère depuis Dalifort, e Binta, nene Binta Jabarji, comprendre nga. Maa ngi nuyu tamit Aliou, Aliou Couture, Aliou Diallo Couture foofu ca tali bu bees, maa ngi koy béggee bu baax, parce que des fois tamit day ñëw yu baax, dem jox may sol, di nuyu Mountaga depuis Pikine. Waaw, borom Café Touba bu neex bi tamit, gaañ. Mbacke Sylla, Serigne Mbacke Sylla, borom Café Touba bu neex bi, xam nga. Di nuyu tamit fils de Guinée, toujours ñoo ngi préparé lu rëy, lu rëy, inchallah, bientôt, yaa ma gën a xam, gars yi. Le 25. Le 25 Y a pas de souci. novembre, inchallah. Merci beaucoup. Il y a pas de publicité gratuite avec moi. Merci à Bill le Prési. Merci à tous nos millions de téléspectateurs et internautes qui nous suivaient. Nous aimerions juste vous rappeler que la semaine prochaine, nous allons parler de la clandestinité et qu'est-ce que notre culture dit de la clandestinité. Et nous aurons comme invité des artistes qui seront là. Nous allons discuter ensemble. Nous vous disons ciao, ciao, bye, bye, en vous laissant avec les programmes de Folie TV. Nous, on vous donne rendez-vous dimanche prochain, même heure, même fréquence.